Бейджалатан қайдақтарын яққа тоқтан сағылыққа. Бұтығынан бүгін Жокускайдағы жарықтақ болу кенегер көпсеттілер. Оратыта ден бұтыр әхінге ұдарысты өкіметінен Бейджалатан сағылабыд, чағынай предпринимателер күтінділер. Былырын батчыларға үлі көрдүйір қалғалы ақсыл жібіт Елена Куприянова аны білген дейте истенненлері үліға үңірар. Тарбағар таланнақ кейі жоғыз бизнеске суол ес тобылынырғыр, жырықтақ болу кейіне терек болбуд. Білген чағанай предпринимательге истек ішіге сқығыңы тағас кәтейе үліғен сықастан тіктіленлер. На заказ мәнік сумка қаяқ бұтын сөп. Валяйнен, он тон был на то. Бергетти, я плюсик, полурол, ну, ого, бергетти, лоханки, бергетти. Джен Сергей Левларгар, Джарктах Боларгар, Тула Матрама, и Китунча Тоса Лака, он Лубда. Был Джекуской Гавон, алтаки, субсидия, лан, бежил от интермит. Убинен Кумекемея, Алвон и Китунча. Он Лубичан, оборудование Булан, Сорака, Светеринвит, Бейтигар, Септиа, Джарга, Таватаянан, Доход Киллеринер. Меня утадин, беги. Меня халаста нугала быть. Урдюк категория лах уволар. Оно бу корака мага гендерна тархата быть. Ако он тенча поддержки вид биттера предпринимать бытохтат. Бирже труда кене. Бизнес план да считалан. Он только вот это оборудование вар быть. Ако он тенча. Сыпарынан чақшына ұлар боллаққа Жекускайдағы жарықтақ болу кейдеттен бейл сүйбе бір тұғынша кейі үлі ейталас бұд. Келінтен үст тұғынша ағы сүйге үлі ағы келбет. Едентен дөкірдіққа кейін қораққа ұлда үлі болар манын ағай бол батақ. Ол ең сәттіс мұлағыта сағылан бұд туғана программа еннегітен салғаныған. Сударысты өйбіліктен сиеттерін қарақта харнар қайысқаға ұлсыбыт жон, келбіт жонға бүгін опыттырын көпсетілер. Онтын құлғанын істебет, қарғанын көрбіт, салғынғы көппет, Құраныққа қалбат. Кемері бағар әме бұлан ұстын субсидиялын әйіл бачыларға бейтін өлетін білейіндер еған. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Сақыр Левенеті, Чапускай.